Mwatuka bwanja malwana zaka. Kuna kuliko siku meni muri. 50 nyama. Ja. Sana kunachitika nkhani. Yomwe inachitika pa ndipiti wa Enoch Chihana. Okay. Chomwe ndifuna sindifuna kupita mosemu. Chomwe ndifuna unena ndichi. Choyamba achipani cha MCP azizindikire chomwe iwo ali ndi chomwe amapangira anthu. So ngati kuti Chikondi ali munthu wabwinobwino anayamba kuyenera kuzindikira zinthu ngati zilizo kodi zimenezi. Kuti kodi chipani chathu chini mbiri ya mtundu wanji. Nanga nditakhala kuti ineyo ndikulondola ndipiti wokunena kuti siwa chipani changa anthu atha kundiona ndi diso la mtundu wanji kapena ndi maganizo a mtundu wanji. Choyambira Chikondi anayena kuganiza chilicho kodi chimenecho. Chifukwa chipani cha Malawi Congress ndi chipani cha violence chomwe chavulaza anthu ochuluka mdziko muno, chomwe chimapanga zinthu mwa savage mwakuti wina aliyense atati akusatidwa ndi galimoto ya chipani cha MCP choyambirira kuganiza aziganiza kuti afuna kupangidwa ataki. Chifukwa chipani icho mbiri yake ndiyo tani kodi ndiyo ipisisa. Ndiye kwa munthu amene yeyo alibe upandu amayenera kuti aziyamba kuganiza zinthu ngati zilizo kodi zinthu ngati zimenezo. Tu akunena kuti Achihana akuwaziwa wapangirapo zinthu ndiye anachoka anapeza danga lothawa galimoto kumafuna kuti Achihana apulumuse. Inu mdziko muno tinaona anamiwa akumenyedwa, asilikali alipompo, apolisi alipompo osachita kanthu. Ndiye iye amayembekezera kuti Achihana angapange ngani munthu akukwanisa kumenyedwa, asilikali alipompo, apolisi alipomwepo, ndiye akayembekezera akakhale ndi chikhulupiriro kuti munthu wa civilian angakamuteteze kuganiza moperewera. Izi zimachitika kunena kuti awawa kanchidwe kunena kuti achipani cha Malawi Congress Party pa chigawo cha pakati amapatenga nkhati pawo. Mwina izi ndi zizindikiro zina zonena kuti anthu amuzi achigawo cha pakati amene amatenga kunena kuti iwowo ndi awo ndi amene amutikitaso. Chimenecho chingokhala chizindikiro kunena kuti zichakumanena kuti anthu 3 million analembesa chigawo cha pakati ndi awo ndi zabodza. Mwinaso ndifuna ndiyakumbuse izi. Akamayang'ana anthu 3 million aja kumana kuti ndi yawo, akanayamba kuganiziraso kunena kuti 1 kumwera kwachosedwa makampani osiyanasiyana, maofesi osiyanasiyana, onse aunjikidwa chigawo cha pakati. Anthu ochuluka akuchoka kumwera kubwera kuzakhazikika chigawo cha pakati chifukwa chongofuna thandizo. Chifukwa chokuti kumwerako kwasamusidwa zinthu zochuluka zomwe zimapezesa anthu ndalama ndi zinthu zosasamukira zabwera kuno. Chachizukeso kuti population ya anthu ochuluka yachoka kumwera yabwera chigawo cha pakati. Moti pa 3 point chakuti pajapo mukuti mukaonesese ambiri amene analembesa athaso kukhala kuti anthu achokera chigawo cha kumwera. Chifukwa amachita kuziwa kunena kuti timaziwa chidwi cha anthu akumwera mmene amalembesera. Amalembesa in large numbers. Zimenezo anayena kuti aziganize. Zimenezo aziganize. Ndiye kupanga kumfimu zinthu ngati zimenezozo ndi kumenyedwa kwa Chikondi uyu. Futhi amumenya ndi anthu achani kuti ammezi. Ndiye anthu a 3 point chakuti million poti akuti onsewo ndi awo. Ndiye anthu omenyawa achoka kuti. Sakuchoka mu 3 point chakuti million momwe. Zomwe zikungosimikizira tuna kuti tikamanena kuna kuti achigawo cha pakati anthu onse azavotera Malawi Congress Party nzabodza. Titseke imene. 2 ndikudabwa kagripi ka mneneri wa Meki amwafulira kakuyenda kwambiri kolongosola 50+1 ndi anthu ayenako chidwi. 50+1 ndi omwe akufotokoza ichayo. Wina yense amaziwa kana kuti 50+1 nsogoleri akuyena kuti apeze 50% ndi kuyenjezerapo apo. Kaya apepezapo ndi ayenjezapo 1 vote. Kaya ayenjezapo mavoti ambiri imene ndi omwe imachedwa 50+1. Ndi akakakuyenda ngati kakututumusa anthu. Kumeka anthu konkoka malamulo amene anakhazikitsidwa kale kale.
50+1 ndimene akulongosola ija. Anthu 16 amapikisana ajawo akaonkhesa mavoti awo kukhala pamodzi. President akuyenera apeze mavoti oposera anthu 16 onsewo. Chifukwa anthu akuyimira ndi 17. Kusoza kuti pamene ajawo patulapo mmodzi amene angakhale president amene angakhale kuti wawina. Akunena kuti president apeze mavoti oposa anthu 16 onsewa. Osati akuwerengera kuti mmodzi kutenga kuti mavoti awo onse kwaonkhesa. Anthu 16 okha wina wapeza 20, wina wapeza 30, wina wapeza chani. Ndi onsewa aphatikizidwe, mavoti anthu 16 aphatikizidwe pamodzi. Akhale ochepa. Uyo president apeze ochuluka kuposa mavoti ataphatikiziridwa anthu 16. Ndizomwe akufotokoza. Ndizomwe akufotokoza. Ani ndizomweso zili m'malamulomo. Ndisi zinthu chozizimusa. Ndi ena ndikuona kupanga translate mwina ndi mwina. Ayi. Mwina nditha ngopereka chisanzo. Zisanzo zake tithangona kuti anthu alipo 16. Mmodzi wapeza mavoti 100. Wina wapeza mavoti 200. Wina wapeza mavoti 500. Ndiye tizowerengesa mafiga amene titenge anthu okwanira 16. Wina titenge wina wapeza mavoti pang'ono. Ne mavoti amene aja muwaonkhanise akhale figa imodzi. Ndiye akunena kuti president iyo amene afuna zakhala president iyo apeze mavoti ochuluka kuposa mavoti amene anthu 16 amenewa ataonkhesedwa pamodzi. For anthu 16 wa mavoti aonkhesedwa pamodzi kupanga figa imodzi. Ndiye ngati mavoti anthu 16 amene ataonkhesedwa kwawerengera kukhala pamodzi kuti mavoti alipo okwanira 200. Ndiye kuti uyu akusankhidwa kukhala president akuyenera kuti apeze mavoti okwanira 201 kapena 202 kumapita msogolo. Ndiye kuti amene iwo awina. Koma ngati amene iso wapeza mavoti kuonkhesa mavoti anthu akwana 200, uyuso wapeza mavoti 200. Ndiye imene si 50+1, imene ndi 50-50. Amene sanawinebe. No matter ini mavoti ochuluka, koma mavoti ngati asakudula hafu kuyenjezerapo voti imodzi sakwanira kukhala ndani kuti president. I think mwanimvesesa. Chifukwa sindingabwere pano manena kuti iya chipani chakuti chitangopeza chakuti china chisapeze mwakuti ayi ndiye kuti umene koko ndikusongoneza. Koma ndikunena mmene ndalankhuliramo. I think mwanimvesesa. Imene ndi yomwe imachedwa 50+1. Get ready. 50+1 angayipeze ndani. Amene angayipeze ndani pa 16 September pano. Amene angakwanise kunena kupeza mafiga mmene yawafotokozera mwafulira muja. Ayi zabwinobwino ndiye kuti ndi mtsogoleri wa dziko lino. Koma it's not easy.